green light, red light. So, let's go. Skateboarding, I'll just talk your off for hours, yeah. Ano to? It's one of the most positive environments you can be in. What sparks your joy with your friends is how you create the community. Yeah. Let's go. Yun. Nandito tayo guys, oh. Gas marker. Ikaw muna. Guys, dun. Dun. Left. Wala, ako na. Uy, patay. So, nandito na tayo, guys. Kumuha ako ng marshmallow. So, let's go. Di ka maniniwala. Na. Patay. Go join the game. Nandito na tayo. Namatay guys, sorry. Ano to? Green brick. Yo. Stop. Yeah. Stop. Wala. Please, wag mamamatay. Munti ka na ako, guys. Munti ka na ako. Ayun! Saan pa kailangan natin ng green? Yun! Teka lang. Ayoko mamatay. Yun! Well. Malapit na guys. Let's go. Yun. Teka lang, meron pa. Kunti na lang. Yun! Wala. Patay. Uy! Di ako makaka-join yan. The area thing. Katana daw ito. Ano gagawin dito sa katana?
Yap. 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 Kantanan. Yap. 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 Magaling mo magsuntok. Oh. Sa po to ah. Uy, meron na naman. Merong isa. May isa si Bacon. Kasi lang gusto ko Bacon eh. Ayoko Slenders. Uy, patay. Uy, ito lang may mamatay. Uy, kailangan ko magano talon. Patay na, wala na. Uyun, let's go. Ayoko na nga yung katana. Sorry bro. Sorry guys. Yun! Join na game. It's time. Na. Ito nga yung favorite ko guys eh. Green team, health. Yellow team, health. Babarelin ko kayo gamit ng gun. Saan dito baril? Bigat. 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 Bigat ito. Bigat. Ang bigat. Ang bigat. Mga matatalo guys. Uy, huwag kang tatabi. Yun. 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 Lah. Yun. Yun. Minus mo yan. Lah, patay. Wala na kasi. Hindi inayos eh. Hello, team is 1. Yeah. 1 ka pa dyan. Ayoko makapagmatay ng isang tao. Dito tayo magko-collect. Kalabang ko to guys. Kalabang ko to blue. 10. No. Hirap dito sa Squid Game bar. Let's go. Dyan, iba. Huwag makalimut. Okay, meron na naman. Loading map. Uy, ito yung glass Chow. Wala na, patay na ako guys. Patay na. Uy, patay. Tara na. Super sponge. Ne? Ano to? Bakit super sponge? Ayun. Nagpapatipad ko na para manipakyaw. Yung sina-idol yun naman pakyaw. Nakaisa ako guys. Nakaisa na. Pati. Ako sa manipakyaw. Uy, bakit mo ako kupitarin? Wala ka dito. Sampalan. Buto ko nun Sarap yung pagbali Hello guys, mga tito. Ay, dyan mga tito.